Agoeie en wolkom by it muzikale Dwarsplein fan Fryslân. Hjoed foar de lêste kear dit jier en we binne hielendal yn krystsfear mei de Spikerpakken Band, Adrie de Boer en Folkert Wesseling. Ik fiel my thús oeral om utens. Ik hâld net op, lit myn gefoel gewoan mar gean. Ik kin sels myn paad wol fine. Ik tocht gjin wetter nei de see, ik bliuw net stean. Ik kin swalkje, ik kin doarmje, ik bin hjir koart mar bliid. Ik bin in rivier. En dy stream giet al ieuwen lâns kastielen. Dy stream troch de ieuwen lâns de stêd. En oan 'e útein ferlies ik mysels yn 'e see. Myn stream is dan einlings ree. Ik ha in djipte fol ferhalen. Ik seach de pest wol kommen en wer gean. Ik ha in leafde sjoen mei blommen. Ik Ik seach boaten mei man en mûs fergean. Wat is it stil no lâns de igge, wêrom nimt nimmen hjoed noch tiid, ik ha wol tiid. Myn stream giet al ieuwen lâns de stilen. Ik stream troch de ieuwen lâns de stêd. En oan de útein jou ik mysels oan de see. Myn stream is dan einlings ree. Ik, ik bin in rivier. Ik sleep lok en lêst mei my om. Ik, ik bin in rivier. En ik nim altyd ôfskie, want ik kom noait wer, ik kom noait werom. En myn stream giet al ieuwen lâns kastielen. Ik stream troch de ieuwen lâns de stêd. En oan de útein jou ik mysels oan de see. Myn stream is dan einlings ree. Myn stream is dan einlings ree. Myn stream is no einlings ree. Ja, wat in begjin fan Noardewyn. Ik sei al, we binne hielendal yn krystsfear hjoed. En dat dogge we de hiele útstjoering noch even mei de Spikerpakken Band. Lit jim even hearre! En mei Adrie de Boer, want dy hat in fantastysk jier achter de rêch. Want hy giet net allinne mei dit prachtige orkest optreden. Eh, mar Stef Bos, moai projekt. Allegear yn it Frysk. Hearre we ek noch even. Mei Stef Bos gearwurkje. Wie dat wol it hichtepunt, Adrie, of net? Ja, fan dit jier absolút. Ja, dat kin, nee, ik tink fan myn karriêre no ta. Ja, ja, super. En dan mei sa'n fantastysk orkest as dit? Ja, sjo, en dat, dat huzet by ús yn Leeuwenhuzen, hè? Dat is fantastysk. Flak by my, se sitte eins tsjinoer my te oefenjen altyd. Kin se allegear of net? No, net by namme, mar ik wit wol dat it de Spikerpakkenband is. De Spijkerpakkenband is it tsjintwurdich. Hast wat mei de kryst? Ja, ja en nee. It is natuerlik in, ja, it is in aparte tiid. Ja, klisjees kinst natuerlik altyd loslitte, mar dat doch ik dan mar even net. Nee, ik fyn it wol in bysûndere tiid foar ús. Ik, wy sille foar it earst mei ús bern yn Skeveningen it krystfeest fiere. Oh, Op ús manier dan, hè? Ja. En dus foar it earst yn ús leven dat it ús gebeurt. Altyd wie it by ús, mar no wat by de bern. Ja, en noch krekt gjin wite kryst, hè? Krekt net. Krekt net, nee. In wite kryst. Ja. Ja. Muzikaal, wat binne de plannen foar takom jier? It begjint 5 januari direkt al mei Stef Bos. Stef Bos, Stef Bos, Stef Bos, Stef Bos. It is allegear Stef Bos op it momint. En in hiel protte optredens yn fanôf 5 januari. En dat giet eins it hiele seizoen in bytsje troch. Dus dêr bin ik hiel wiis mei. En der binne ek wol wat oare projekten, mar foarnaamlik dit. Nou goed, en ik ha in moaie eh, poster by my. Ja. Eh, dit is wat, wat letter yn jannewaris. Uh, 27 om krekt te wêzen? Ja, is yn Bakkefean is dit. En mei Melissa derby. En dêr hawwe we al ris earder mei spile. En dat is fantastysk om dat in kear mei te meitsjen. We hawwe it al in pear kear earder dien. En super om te dwaan. Wat gean jim dwaan? Gewoan de bekende nûmers? Moatst komme. Nou, dat is deal. Dat gean ik net sizzen no. Nee, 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 nee. Oh, ja, no net sa lang lyn ha, ha ik ris in kear in lang ferhaal mei dy opnaam. En doe hast beslút naam op in gegeven momint om dyn hiele leven eigentlik yn it teken fan de muzyk te setten. Hast der oait spyt fan, hoor? Fan dy, fan dy... Nee, dat is no ûndertusken byna 8 jier ferlyn. Ja, dêrom. Ja, de tiid hâldt gjin skoft, hè? Ja, mar dêrom juist. It giet sa snel, hè? Ja, ja, nei de coronatiid ferjitte we dan even, mar bûten dat om is it prachtich om dat te west iedere kear. Is dat de goede ôfslach west? Goede ôfslach west en ja, dêr ha ik totaal gjin spyt fan. En wol spannend, foaral yn it begjin wie it hiel spannend, mar dêrnei net mear. Nee, it is gewoan, ik hie gelokkich myn muzykpaad al in bytsje útstruid natuerlik, of útsocht. En, mar goed, ik koe der folle mear tiid yn stekke, dus dêr bin ik hiel wiis mei. Nou, as mei de Spikerpakken Band, dêr ha ik al in aardich wat gearwurkingen mei dien. En probearje no, hè, ferske is dit nu later noch ek yn de top 100 te krijen natuerlik. Hè. Dus dêr kin jim noch op stemme as jim dat wolle. Dogge jim dat ek? Ja, sjoch. Live yn Noardewyn. In moai muzikaal feestje hjoed mei de Spikerpakken Band. En de dirigint derfan stiet hjir neist my, Ido. Hast wat mei kryst of net? Ja, seker. Kryst is altyd lekker, hè? Lekker ite. Wat foar muzyk stiet der dan op, tocht ik? Ja, krystmuzyk, hè? Ja, ja klassike krystmuzyk altyd. Hiel moai op de achtergrûn. En uh, natuerlik in uh, famyljedingen. Dus in de skoanheit en even naar, naar ús heit en mem. En uh, ja, lekker ite. Ik ha in pear hazzen besteld. Dy komme binnen. Ik soe sizzen sjitten, mar dat dochst sels net? Nee, dat docht, in, dat docht iemand oars foar my. Want ik ha gjin gewear. Dus, mar, it, mar it is wol lekker. Ja. Dus, ja. No ja, en, en mei dit orkest, hjoed wol paad hjir yn de, yn de studio. Wat moat dat in feest foar dy wêze? Dit is hartstikke moai. Ja, ik, ik ha natuerlik al wol folle faker mei Adri ek optreden en opnames dien, mar it is gewoan altyd wol leuk. En ik fyn it gewoan mei de Spikerpakken Band is it gewoan ek in grut feest. Dus it is, wat dat betreft ha we in hiele moaie dei hân hjir. Ja. Hoe lang bist al by it orkest? 2 jier. Ja, 2 jier. Septimber 2021 bin ik, bin ik start, nei de corona bin ik begûn. Hast natuerlik mear orkesten hân. Wat makket de Spikerpakken Band sa unyk? Nou, de Spikerpakken Band is wat, wat, it is net allinnich it muzyk meitsjen, mar ek de dingen deromhinne dy't se organisearje. Gewoan, se kinne hiel folle, se binne hiel kreatyf. Se kinne hiel folle dingen neist it musisearjen organisearje en dat is ek altyd in sukses. En dat fyn ik hiel knap en dat fyn ik ek moai fan dizze band, dat se ja, dêr kom je op nei moaie konserten, moaie projekten. Altyd dien. We ha Art Man dien, 2 jier lyn, dat wie hiel erch moai mei in grut koar. No, we ha lêsten de meiske mei de swavelstokjes dien, ferline wike. Wie ek hiel leuk mei it toaniel. Dus se dogge hiel folle dingen neist it muzyk meitsjen. En dat fyn ik hiel, fyn ik hiel moai en hiel ynteressant. En dat is leuk. Dat makket it ek divers. Bist wat leargierich? Nee, dat net. Ja, ek. Ja, tuerlik. Ja, seker. Absolút. No ja, as dirigint giest der fêst yn. Sa'n groep moat dy mar, do moatst mar meikrije. Ja, dat kloppet. Mar in protte, mar sprot yn de striid goaie, mar as it dan ien kear rint, dan is it ek hartstikke moai. En se binne hartstikke leargierich, ja seker. Ja. We moatte even reklame meitsje. Ja, tuerlik. Ik lit him noch even sjen, Ja. de poster. Want, dames en hearen, 27 januari, set it yn de agenda. Wat gean jim dwaan eigenlik? Ja, dan moatst even komme. Ja. Dat is, nee, we gean hiele moaie muzyk spylje mei Arie de Boer, Stef Bos en sels noch wat muzyk. En we spylje hiel folle muzyk ek út de oude doos, want it bestiet, de Spikerpakken Band bestiet 35 jier. Dus we ha ek Hiele tiid al, hè? Dat is in hiele tiid, seker. En it is moai om ek nûmers te spyljen fan eartiids, om dat werom te hearren. En dat is, is wat we dogge. In hiel moai nûmer spylje we Hinemoa fan Gerrit Wood. Dêr is in hiele moaie, dêr is in hiele goede bân mei dat stuk en dat gean we ten gehoar bringen op, dat, op dy jûn. Dus ik soe sizze, komt alle nei, nei Bakkefean en meitsje it mei, oan de mande. Ja, moai dan. Hoe wurket dat trouwens by sa'n orkest? Hoe komst ta in repertoire? Binne dat lange fergaderingen of, of klapst der gewoan wat, wat muzyk op en sizze jonges, dit gean we dwaan vandaag? Nee, we ha in muzykkommisje, ha we. En dy binne ek hiel vindingryk, kreatyf en dy komme ek mei hiel folle goede ideeën. En dan stimme we dat ôf samen en dan komme we tot in... Fergelyk. Ja, absolút. En dan ha we faak in hiel moai programma. Ja. Dus dat is wol hiel leuk. Dus net allinnich te dwaan, ek dêr tinke se yn mei, dus dat is hiel fijn. Dan kinne wy wer it, it muzikale feestje fiere hjir yn dizze studio yn Noardewyn Live. Ik ha deselde eagen en ik krij dyn skine om myn snút. Eartiids wie ik driftich, eartiids wiesto driftich, mar we hawwe ús rêst no fûn. En we sitte neist inoar, út en troch wurdt der wat sein. Foar alles watsto dochst, haw ik deselde wei belein. Heit, ik lykje hieltyd mear op dy. Ik ha deselde hannen en ik krij dyn tearen yn myn hûd. Do hast dyn ideeën, ik ha myn ideeën en we swalkje yn gedachten, mar we komme altyd thús. De wierheid dêr'tst om sochtst en dy'tsto eins nea fine koest. Ik sykje it ek, mar om 'e nocht, wy gean wol troch. Want heit, ik lykje hieltyd mear op dy. Wy koene wolris knalle, ja ik rûn graach by dy wei. Mar dy wurden, se lizze op myn lippen. En ik praat no sa'tsto eartiids pratest. Ik ha in goddeleas geloof en ik hâld fan eltse frou. Ik waard in muzikant en miskien foel dêr net ôf. Mar heit, ik lykje hieltyd mear op dy. En do leaust yn dyn God, dus do giest nei de himel. En ik leau hast yn neat. Soene wol koart nei de dea, nei de dea, even fine. Mar heit, ik hâld hieltyd mear fan dy. Ik ha in goddeleas geloof en ik hâld fan eltse frou. Ik waard in muzikant en miskien foel dy dat ôf. Mar heit, ik lykje hieltyd mear op dy. O heit, ik hâld hieltyd mear fan dy. Heit, ik lykje hieltyd mear op dy. Sjoch de sinne kiest wer hichte, sy is in suske fan it skaad. It paad wie bjuster yn it tsjuster, alles kwyt en fan de kaart. Eartiids koe ik sa goed prate, mar dy wurden bin ik no kwyt. Mar myn stim, myn stim bleau waarm, kom by myn fjoer en nim dyn tiid. Hear de taal fan myn hert. Hear de taal fan myn hert. Ek al klink ik somtiden brutsen, stikken en te let. It is de taal fan myn hert. Ik ha myn skaad sels ûnderút skopt, myn swarte kant leit op 'e grûn. Mar de sinne hat my holpen, ik ha it bêste yn my fûn. En de measte fan myn nukken binne ôfsjouwe troch de tiid. Yn 'e spegel sjoch ik immen dy't no tichter by my stiet. Ik sjong de taal fan myn hert. Hear de taal fan myn hert. Miskien klink ik wol wat brutsen, fan oandacht gjin ferlet. It is de taal fan myn hert. Ik bin tichtby of ik gean hjir wei. Meist fan my hâlde, meist neat oan my jaan. Ik bin wa't ik bin, dit is myn wrâld, dit is myn stim. Miskien bin ik wol wat brutsen, stikken en te let. It is de taal fan myn hert. Miskien klink ik wol wat brutsen, fan oandacht gjin ferlet. It is de taal fan myn hert. Set mar yn de agenda, de 27 jannewaris sille se dit eh, prachtige orkest optreden mei al dy gastoptredens. It wurdt wol in moai feestje, tink ik, of net? Ja, natuerlik, want wy binne der. Ja. Ja. En dan is it altyd feest, toch? Ja, dat moatst al op rekkenje. Hoe lang sitsto der al by? Nou, ik doar it hast net te sizzen, mar as wy jierdei binne en 35 wurde, dan tink ik dat ik der hast 34 jier by sit. Hast fanôf it begjin dus? Ja, ja, dat klopt. Ja. Wat bynt dy oan sa'n orkest? De sfear, ek de sosjale omgang? Ja, it is eigentlik alles. It is moaie muzyk meitsje. We lizze de lat altyd heech, dus we fine it ek leuk om it bêste derút te heljen. Mar ja, we binne ek allegear freonen mei-inoar. Dus ja, dat is eigentlik wol. ja, dy kombinaasje dy makket it. Ja, want jim dogge ek wolris wat, wat mei lytsere groepkes. Um, jim stean wol midden yn it bosk te spyljen neffens my? Ja, krystjûn, dan, ja. dan gean we nei Lauswolt. En dan is der in krystwandeling foar, foar de gasten fan it hotel. En dan steane wy yn it bosk moaie ferskes te spyljen. En mear fan dat soart tradysjes dus? Ja, earste krystdei. Dan spylje we moarns iere betiid ja, yn it donker, yn it tsjuster ûnder de lantearnpeal. Moaie krystferskes. Nou, en dan is dat echt de start fan ús kryst. Ja. Is it dyn favorite krystmuzyk of net? Ja, ik fyn Stille Nacht. Ja, ek al is it miskien in bytsje in ynkopper, mar dat is wol echt myn favoryt. Even de jonge generaasje, hoe lang sitsto der al by? Oeh, ik sit der eigentlik noch mar krekt by. Ja, echt fris dus. Ja, ja. Sit dit seizoen, ja. Oké, wat, wat, wat fyn je foar dy de oanlieding om je om dy by dit orkest te melden? Nou, ik woe sowieso gewoan wat heger op. En dit is gewoan sa'n fijne, vriendelijke club. Dêr is hielendal thús Wol belangryk, hè? Dat minsken al gewoan ek leuk hawwe, hè? Ja, presys. Dat is eigentlik it meast belangrike. Wat in protte studearje om, om it allegear wat by te, te krijen? Ja, der sit wol wat tiid yn natuerlik, mar it is wol byhâlde. Dit kinst net samar foar even fuortspylje mear. Nee, dat liket my. En dan noch in protte oefenje, tink ik? Ja, ek noch. Ja, dogge jim dat elke wike? Ja, wy repetearje elke freedtejûn. Ja, dus do moatst der echt wol foar kieze dus. Ja, seker. Ja. Wat is dyn favorite krystmuzyk? Oeh, ja, ik fyn eigentlik alles moai. Ik fyn de ôfwikseling moai tusken de wat snellere dinkjes en de wat langsamere. As mar wat sfearfol is. Ja, presys. Nou, ik bin bliid dat jim der binne hjoed hjirre. De Spikerpakkenband live yn Noardewyn. Wy mochten sa graach boartsje op it skoalplein mei in bal. Wat dreame, fantasearje, wa wiene wy no hielendal? Siebe waard in astronaut en Melle miljonêr. Wy koene fleane nei ús takomst ta, want ús wêzen dat lei dêr. En op skoalle sei ús master, doch jim bêst en wurkje hurd. Dêr wurde jim allegear better fan as it libben letter wurdt. Is dit no letter? Is dit no letter? Is alles better? Ik woe dat ik dat sizze koe. Dat ik net safolle fragen hie. Bin ik no grutter? Bin ik no grutter? Dy grutte jonge dy't ik doe graach wurde woe. Mar net wist wat my te wachtsjen stie. Is dit no letter? Dy bal dy rôlet hurder no en fierstente hurd foar my. Ik kin rinne, ik kin drave, mar ik kin der net mear by. It is allegear sa oars as dat ik doe tocht dat it gie. Ik begryp de wrâld noch altyd net, ik woe dat ik dat witten hie. Wy binne allegear feroare, boartsje dogge wy net mear. Master, master, fertel it ús noch mar in kear. Is dit no letter? Is dit no letter? Is alles better? Ik woe dat ik no sizze kin dat ik better sjoch wa't ik bin. Bin ik no grutter? Bin ik no grutter? Dy grutte jonge mei it libben fan in grutte man. Ik begryp der faaks gjin donder fan. Is dit no letter? Bin ik dy jonge dy't ik doe graach wurde woe? my, no moatsto gau op bêd. Bear Boeloe is wer dien, dyn eachjes binne set. Noch eefkes krûpe, ja it lytse leau bliuwt oan. Mar lekker koese lytse soan, in tút oant moarn. Do lytse soan fan my, dyn mûltsje protlet nij. Dreamsto dyn Lego, dêr net ien oan komme mei. Dat is grut kwea foar dy, ach ja en dat dyn bear syn eachjes stikken hie, dat wie foar dy grut sear. Dag lytse soan fan my, do soest yn dyn dream. Hoe lang sil kolastik of chips foar dy folstean? Noch eefkes krûpe, ja it lytse leau bliuwt oan. Mar lekker koese lytse soan, in tút oant moarn. Do lytse soan fan my, it moaiste wie beslist. Datsto in hiele mantsje wurdst, as ik dat wist. Dat noait in oar dy kwea docht, oh dat is ek hiel slim. Datsto in oar kwea dochst, mei ek in heit en mem. Kom lytse soan fan my, no moatsto gau op bêd. Bear Boeloe is wer dien, dyn eachjes binne set. Noch eefkes krûpe, ja it lytse leau bliuwt oan. Mar lekker koese lytse soan, in tút oant moarn. Mar lekker koese lytse soan, in tút oant moarn. Wat in muzikaal feest. Ja, fantastysk. No, echt in Fryske muzyktradysje mei de Spikerpakken Band. In geweldige brassband hjir tegearre mei Adrie de Boer. Goed, dy binne al ûnderweis nei it krystdiner. Bliuwt oer Adrie de Boer. We hearre noch in kear hjir achter de fleugel. Live yn Noardewyn. Ik bin Winnetou, ik bin Zorro. Ik bin Batman en de ridder fan Toledo. Ik drink toverdrank, ik bin net te ferslaan. Sels it mâlste meunster sil maklik oan my oerjaan. Ik far op see en sykje in skat. Ik bin in piratekapitein mei in deaskop op myn flagge. En jûns as ik dan wurch wurd en it is al let, dan lis ik myn wapens fuort. Wekker bliuw ik net. En moarns as ik wer opstean, dan bin ik wer in held. Dy't fjochtet tsjin it ûnrjocht en it sinleaze geweld. Want ik far op see en sykje in skat. Ik bin in piratekapitein mei in deaskop op myn flagge. In vikinghelm, in houten swurd, wat fljocht myn griene draak wer hurd. En mem, wês mar net bang no foar spoeken yn 'e nacht. Want ik bin de baas hjir en ik gean foar dy op jacht. Want ik bin Winnetou, ik bin Zorro. Ik bin Batman en de ridder fan Toledo. Ja, wat hat hy in fantastysk jier hân, hè? Adrie de Boer. Moai dat hy der hjoed ek wer by is yn dizze ôflevering fan Noardewyn Live. Um, Asus, docht hy noch in nûmer? Jawol, mar earst it lêste wurd. En dat jou ik oan Folkert Wesseling. Dan hâld ik my stil. Ik winskje jo alfêst in fantastysk nij jier. 12 jannewaris binne we der wer. Bedankt foar it sjen en bedankt foar it harkjen. Adrie de Boer, mar earst no Folkert Wesseling. Wy libje yn in tiid wêrby in ûnskuldich flokje snie as in straffe wyn, as in lilke tongerbui op komst is, de koades giel om ús earen fleane. Wêr wy ús drok meitsje om it feit dat fjoerwurk better fierwerk hjitte kin. Dat asto seist, no, der soenen wol krekt wat minder minsken asyl oanfreegje moatte, dan bisto gelyk ekstreem rjochts. Asto in blokje omrinst en opmerkst dat de sletten fol mei wetter stean, bist gelyk ekstreem links. Tsjintwurdich is de nuânse yn sulke saken fier te sykjen. Ek at wy nei ússels sjogge, hawwe wy te meitsjen mei dingen dy't soargen mei sich meibringe. In waarm miel kost sa'n bytsje tolve euro. En dêrom is hurd wurkjen de noarm. Oeral is de druk heech en wurdt der ferwachte dat men ek nergens in stek falle lit. Sa op it einde fan it jier is de agenda fol mei krystdiners, feesten en oare ferplichtingen. Iderien sil wol de gedachte hân ha, no moat ik noch in netsjes bloeske of in moai nij jurkje keapje. Ik prate lêsten deis mei in man dy sei, Ja, ik ha twa krystdiners. Ik fiel my dan krekt in paspop. As ik yn myn joggingsbroek en tsien jier âlde trui en breiden sokken oan tafel sitten gean, dan wurd ik ek raar oansjoen. Moat ik mysels lykas in krystbeam optsjoegje? Dêr sit wol wat yn, tocht ik. It gefolch fan weelde. En ik tink dat wy dêr ek bliid mei wêze meie, want asto de telefyzje oandochst, giet it allinnich mar oer de dingen dy't net rinne as net goed gean. Protesten hjir en dêr, de raketten deaden yn Gaza, Israel, Oekraïne. Klimaatakkoarden dy't de wrâld rêde moatte, polityk dy't stapels oan problemen oplosse moat, regel op regel, wet op wet dat betocht wurdt om it doalhof noch grutter te meitsjen op syk nei de oplossing. Us konklúzjes binne dan gau, de wrâld stiet yn brân en we sitte dan mei de hannen yn it hier en dan tink ik, ho, wacht, it lytse geluk wurdt net altyd sjoen. As ik moarns betiid de sinne opkommen sjoch, dy't wat fecht mei de mist om troch te kommen en efkes letter in gloed fan oranje, read en goud yn folle gloed skynt en sizze wol, hé, it is my lukt, dan kin myn dei net mear stikken. En dan tink ik faaks oan de titel fan in liet fan Adri de Boer, Wat der ek gebeurt yn de wrâld, oarloch, opwaarming, natoerrampen, earmoede, ien ding is seker, it wurdt altyd wer kryst. Wetter spielt yn streamen oer de ruten. Myn rutewisser kin it amper oan. Efter my sjoch de bern nei bûten. De wrâld sjocht der sa tryst út fan 'e moarn. Rûnom sjoch ik sliepperige gesichten. Fan fierste let noch telefyzje sjen. Skier fan alle skokkende berjochten. It giet mar troch en troch op CNN. Ek al is de hjerst fol grize loften, de wrâld rûnom sa tsjuster en sa tryst. De ljochtjes sille ien foar ien wer komme. Wês mar net bang, it wurdt altyd wer kryst. Wês mar net bang, it wurdt altyd wer kryst. De radio bringt de allerlêste feiten en stimmige muzyk de hiele dei. Op sombere toan wurdt wer it nijs foarlêzen en ik sjoch yn de spegel efter my. Ik fang it freegjen út de berne-eagen en draai it kwea de wereld út foar hjoed. Dan sis ik fol fertrouwen yn 'e spegel, Echt wier bern, komt allegear wer goed. Ek al is de hjerst fol grize loften, de wrâld rûnom sa tsjuster en sa tryst. De ljochtjes sille ien foar ien wer komme. Wês mar net bang, it wurdt altyd wer kryst. Wês mar net bang, it wurdt altyd wer kryst. Wetter spielt yn streamen oer de ruten. Myn rutewisser kin it amper oan. Efter my sjoch de bern nei bûten. De wrâld sjocht der sa tryst út fan 'e moarn. Ek al is de hjerst fol grize loften, de wrâld rûnom sa tsjuster en sa tryst. De ljochtjes sille ien foar ien wer komme. Wês mar net bang, it wurdt altyd wer kryst. Wês mar net bang, it wurdt altyd wer kryst. Come on, Alice, we want to do the dance with you. Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold up the phone. Why don't you leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Gesmeed met kreeft die lang heeft gestookt. Dat is hetgene wat ik u heb beloofd. Het allerbeste recept dat ik ken. Het fijnste dier uit de zee. Haal al je vrienden en huur de tent af. Pak de flessen en servetten en de tangen voor de knip in de staart. De keiharde staart. Gebruik al je kracht en maak een groot gebaar. Lik aan je vingers, lekkere dingen. Laat de stappen stromen, staarten kraken, omdat het weer kan en het mag. Laat je maar gaan, doe wat je wil, want het is waterdag. Shake met je schater, zwaai met je staarten. Je kan het niet langer ontkennen, want de beste dag is waterdag. Ik wil niet betalen voor die garnalen. Ik hoef geen visfilet. Ik heb het gehad met de dure krabben. En wil alleen het mooiste dier uit zee. Hier is een story van onder water, het fijnste dier uit de zee. Haal al je vrienden en huur de tent af, pak de flessen en servetten en de tangen voor de knip in de staart. Laat je maar gaan, laat je maar gaan, laat je maar gaan, laat je maar gaan, Laat je maar gaan. Het is waterdag, altijd waterdag, omdat alles mag, altijd water. Welkom in Wonderland en kijk eens naar de tijd. Maar jij komt nooit te laat, maakt niet uit waar vandaan. Je zal hier heel mooi staan, we zijn niet bij de tijd. We zijn het paadje kwijt, schaam je je maar niet voor. Het laat mij volledig koud, ook al heb ik het benauwd. Van die rare types hier, hoor ik hier wel thuis. Of ben jij misschien wel net zo gek als dat die kat hier zegt? Gekker dan een hazenmaar, je hebt niet eens een staart. Vreemder dan een wagen zonder wielen. Idioten, gekken en debielen. Is er iemand hier die nog normaal is? En die mij vertelt wat het verhaal is? Zoekt ze een betekenis, denkt ze soms dat ze iets mist. Allemaal luchtledigheid. Nu raak ik het kwijt. Zag je net dat babytje knorrend in haar armen liggen? Het kwam uit een nestje biggen en nu is het kwijt. Wacht eens even, kan dit soms een droom zijn? Dat we als ik wakker